Si, kina nos tin e Haval Julion. Haval Julion tambe a enfoca riba den bin hybrid. Nos tin ele, normalmente nos tin ele den gasolin. Awor aki nos a introduci ele den hybrid. E model Julion y e model H6 tambe cu ta di Haval. Tambe ta autonan cu ta bin cu 5 aña di garantia. Si nos bay den parti features nan, e ta bin power window, power lock, power steering, control di radio na stuur, airbags nan, e ta bin Bluetooth, Apple CarPlay, reverse camera, reverse sensors, e tin e collision sensors tambe cu nele. E parti interior ta bin un combinacion di leatherette, di cu ta preto, un tiki zilver shinishi cu nele tambe cu ta masha bunita mes. E auto ta bin cu airco parti patras. Tambe ta autonan cu ta bin cu safety nan hopi halto, den parti suspension tambe. E ta un auto cu ora bo core riba caminda, bo ta bay sinti e diferencia con e lo ta core. E auto ta bin cu su McCream nan caba, practicamente tur nos auto nan bin cu McCream caba. Nathalie, manera e Haval aki tin e hybrid, con hopi kilometrahe mi por core cu ne? E riba full tank, bo ta core, bo ta andando 900 pa 1100 kilometer, cu nos ta schat cu bo lo en top ta tank e auto un biaha pa luna coriendo San Nicolas pa Playa. Cual ta uno hopi hopi importante pa participar. Pa esnan cu ta gusta e gasolin tambe nos tin e Haval GT tambe cu un modelo hopi atractivo. Mi ta invita pueblo di Aruba pa pasa na nos sucursal nan, sinaga fo diabierna cu nos shopping night cu tambe ta te cu di anochi pa mira nos modelonan di auto cu nos tin, hybrid, electric y tambe gasolin.